Sôn am swyddi, Rôl Glanhawr. Dyma Stella ac mae hi'n Ceidwad Tŷ. Mae hi'n gweithio yn The Celtic Manor Resort, gwesty moethus 5 seren yng Nghymru. Mae hi'n mynd i ddangos i chi ambell beth y mae hi'n ei gwneud yn ystod ei diwrnod gwaith. Felly ffwrdd â ni. Mae'n ddechrau cynnar i Stella gan ei bod yn bwysig bod y gwesty yn daclus ac yn lân i westeion. Mae'r gorychwylydd wedi dweud wrth Stella beth sydd angen iddi i'w wneud heddiw. Mae gan Stella becyn glanhau ac mae hi'n mynd â hwn gyda hi o gwmpas y gwesty. Heddiw, y dasg gyntaf yw hwfro a sgleinio'r brif dderbynfa. Nesaf, mae angen gwirio a glanhau'r ystafelloedd ymolchi yng nghyntedd y gwesty. Cyn i'r glanhau ddechrau, mae Stella yn gosod arwydd y tu allan i'r drws i ddweud wrth gwsmeriaid bod glanhawr y tu mewn. Mae hi'n hwfro a mopio y llawr ac yna'n gosod arwydd rhybydd nes bod y llawr yn sych. Unwaith y bydd y shifft drosodd, mae Stella yn dychwelyd i'r stafell glanhau i gadw'r pecyn glanhau a gwneud yn siŵr ei fod yn lân ac yn barod i eraill ei ddefnyddio. I wneud y swydd hon, rhaid i chi bod yn daclus a threfnus, gweithio gyda'ch dwylo, bod yn ffit ac yn gallu gwneud gwaith llaw. Efallai y bydd rhaid i chi hefyd weithio yn gynnar yn y bore neu hwyr yn y nos. Mae Stella yn hoffi ei swydd oherwydd ei bod yn mwynhau glanhau a gweld pethau'n daclus a threfnus. Os hoffech drafod eich opsiynau neu ddysgu mwy am swyddi, cysylltwch â chynghorydd gyrfa. Cysylltwch â Gyrfa Cymru dros y ffôn ar 0800 128 4844 neu ar y we drwy ein gwefan gyrfacymru.llaw.cymru. E-bostiwch ni ar post@gyrfacymru.llaw.cymru. Dewch o hyd i ni ar y cyfryngau cymdeithasol ar Instagram, X, YouTube, Facebook a LinkedIn.